Þessar rákaðan, fjórðarsæti á Norrlandamótinu í Kisakaljó. Hvernig leist þér á, skilurðu, bara móti í heilsinni? Þetta var flott. Það var svona betra heldur en ég átti von á. Þú veist, ég bara vissi ekki hverju átti von á, þú veist, almennilega. Þú veist, þetta er svona fyrsta móti hjá þessum aldri. Maður vissi ekki svona hvað maður var að fara út í. Undirbúningur fyrir þetta var bara, þú veist, gekk vel, þú veist, fyrir þetta svona nokkur, þú veist, mistum nokkra leikimenn, þú veist, það eru tvær meittar og einn gaf ekki kost á sér og sem eru svona, hvað séu, potential starterar í þessu liði. Já, vantar kannski einn í teginu eða eitthvað. Og hérna, og einnig okkar þrír hæðstu leikmenn, þannig að þetta var svona bínubrekka, en við hérna, við heldum að svona, ég bjóst við að frákasta baráttan yrði okkar helsti óvinur. En hérna. Og var það síðan bara ekki raunin? Nei, bara alls ekki sko. Þú veist, við unnum frákasta baráttan í öllu leikju nema finnaleiknum. Nema finnaleiknum, í restina. Finnandi bara, fannst mér bara á öðru level en öll önn lið þarna sko. Já. Þannig að, þú veist, ef maður tekur finnaleikin út fyrir sviga, þá bara vorum við bara, þú veist, í góðum gír sko. Þú veist, við, hérna byrjum að það móti normönnum sem að svona hlaupum skrekkin úr okkur og í fyrri áleik og hérna keyrði það svo bara yfir í seinni áleik. Fyllt byrjunarleikur, það hefði móti sko. Já, svona típiskur fyrsti leikur, fínt að svona, fínt að fá normönn þá bara í fyrsta leik. Svíja leikurinn, mér fannst við betri svíjarnir. Það er bara, í sammála. Ég bara, mér fannst við betri þeir leik og hérna, mér finnst við betra lið heldur svíjarnir. Og hérna, en hérna, já, svona kom þetta kafli sem að þeir skoru 12-0 eitthvað byrju fjórða sem að við náðum að brúa svo. Og hérna, ysta leikur er mjög góð, veist, kraftur í ystunum, það var að gefa þeim það. Við mætum þeim aftur á EM, þannig að það eru með okkur riðli. Þannig að þetta var svona fínt test fyrir það. Svo kemur þessi Dana leikur, sko, ég er nokkuð viss um að þetta sé svona lélegasti leikur sem flestar af stelpum hafa spilað. Já, tekið þær á öðrum degi 100% sko. Já, bara já, pottet sko, ef við spilað bara eins og við gerðum í hinum leikjunum þá bara hefðu unnið þær sko. En hérna, en við áttum aldrei bara ekki finna hana sko. Nei, átti það enginn, held ég. Það er bara í A-deild og það verður gaman að sjá þar í A-deild hvar það renda sko. Já. En næst, hvað, undirbúningu fyrir EM sem er já, nú fáum við bara 10 daga frí. Eitthvað svo leis, byrjum aftur 20. að æfa og þetta, það er eitthvað þrjár vikur, þú veist, æfingasesjón fyrir EM. Er ekki eitthvað svigrúm til úrbóta, að það er að gera eitthvað breytingar eða eitthvað svo leis? Bara hellingur, alltaf, þú veist, erum að fara í hellingabreytingum, sko. Ég persónulega náttúrulega þekkti þennan árgang ekki mjög mikið, sko. Já. Aðeins kynst honum svona í vetur, þar sem voru að spila í 12. flokk og ég er að þjálfa þar. Og hérna, en eða svona, maður vissi ekki alveg hvað með átt að búast því og hvað bjó í hverju leikmanni og svona, maður búin að kynnast því svolítið betur. Já. Hvernig svona leikmennir eru og hvað maður getur bóðið þeim. Góður undirbúningu fyrir. Já, bara geggjaður undirbúningu. Bara gott æfingum út, þannig séð. Já, frábært, fá þetta umhverfi og þú veist, það er bara nauðsynlegt, sko. Já. Fyrir EM, sko. Já. Herru, Hákon, takk kærlega fyrir. Takk fyrir, frábært mót. Já, sömuleiðis.